He taonga te ware ware, ka maumahara ke au. Hai hai a te marama. Kua hoki mai tēnei korokoro tūi ki tōna iwi, ki ngai tai, ki Tōrere. E kimi a ke rā. Ai te marae o Tōrere a Marlon Williams e whakarewa ana I tana kōpae puoro hou a Te Whare Tīwekaweka. Whatever talents I may or may not have, I've definitely travelled through the line of whakatohea, of nai tai ki Tōrere. You come back here and you really get a sense that waiata is like so part of life. Ai, rongo kōrero, e pāna ki aia, nā mea mōhio ki aia, ina e nei a ko kitea, ko rongo, iaia e waiata ani, e korokoro tūi me ki. Thanks for coming all this way to my concert. Wanted to come here before I go off and do a whole bunch of shows overseas. Kua ki katoa te whare o Tōrere nui ārua, kia rongo ai ngā waiata pāreka reka a Marlon, he reo Māori te katoa ngā waiata, I roto I tana kōpae hou, ka puta hei te āperira. Ka tū noa atu koe. Been back twice in my life here, which is nowhere near enough. Whakapapa here on my dad's side. His grandfather was Te Whare, I believe the undertaker here, and among many other things. Got a lot of whānau over here. Te tuatahi, e te tainga mai ia, te kimi I ana whānau, te whakapapa, hono ia ki konei. Mai reira, a ko hoki mai. Te whakahaere, he kono hete e konei, I tā koe ngā tamariki ki a pēhea, te waiata o ena mahi. Ai, kia tutu te puna, e puna mana wa te rua. He mātai naina tō tēnei uri o Tōrere, tā māhine a te rangatira o te wako o tainui a hoturoa, mō ngā rā, kei tua. It would be such an honour to find a way of integrating with kapa, Maisie Rika, Rob Ruha, incredible talent, and they're doing wonderful things, both I te ao Māori, but also with a, you know, with a window to the world. Tua ke Kia oku whakaro he pai, hei aki a tātou ngā rangatahi. Pirangi a hau ki te haere ki tā wāhi, ki te waiata nāne. Ka pirangi au ki te haere ki ringa I te tā o Stan Walker, I te tā o maybe Marlon Williams, maybe I. He rangatai tonu a Marlon I te wā I timataia I tana pēne tuatahi The Unfaithful Ways. Ka matu, e nei rangi kua honotai ia ki ngā kai waiata rongonui o Aotearoa, pērā ia Lord. E kore ki te ana au, e te hoa ho tōke. I wrote that waiata with her voice in mind, you know, her voice sort of led the rangi of that waiata. We always find time to find a little quiet place in whakawaiata. We just have a very similar sort of musical, especially vocal sort of nuance about things. Ka ore kau he. Whai muri I tana huri I te motu, karere atu te korokoro tū I nei ki te āporo nui. Herewini Waikato, PØKÀEA. Kia ora koutou.